hkungga ai shiga madat nu wa hpunau Wunpawng myu sha ni, dai ni na hkamja lam machye machyang, madat hkaja la na aten lamang hta, jum gaw hkumhkrang hkam kaja lam a matu, gade daram akyu nga ai re kun? Shing n rai, hkam kaja lam hpe dingbai dingna byin shangun ai re kun, ngu ai hte seng nna, sak sagawn hkaja da lu ai hpe garan kachyan ya mayu ai. Jum hta hkumhkrang a matu akyu jaw ai lam ni law law nga ai zawn, ra ai hta jan nna law sha jang, hkumhkrang hkam kaja lam hta bai hkra machyi wa shangun ai gaw, anhte yawng chye hte maren rai nga ga ai. Jum hpe ra ai hta jan nna sha ai rai yang, sai tsaw ana byin nna, salum ana byin wa na, hkum chyen si ana byin wa na masa grau nga wa ai majaw rai nga ai. Bai, jum law sha nna byin wa chye ai kaga ana ahkya hpan ni mung law law rai nga majaw, jum hpe ra ai hta jan nna sha bang ai lam sadi ai gaw, tinang a hkumhkrang hkam kaja lam hpe sadi sahka gawn hkang la ai lam mung rai nga ai. Jum hpe akyu jashawn jai lang ai lam hta, malu masha ni hta n lawm n mai bang sha lang ai hta lai nna, hkam kaja lam a matu akyu jashawn jai lang mai ai lam ni law law naw nga nga ai. Dai zawn, akyu jashawn jai lang mai lam ni hta na, jum ntsin hte n-gup garu n-gup krang ai lam hpe masha shagu na yu na ga ai. Rai tim, tatut jai lang ai masha ni gaw nau n law ga ai re. Masha nkau mi mayu yu hkraw machyi ai ten hta, jum ntsin hte n-gup garu krang ai lam galaw chye hpe mung mu lu nga ai. Jum ntsin hte n-gup garu n-gup krang kashin ai gaw, n-gup hkam kaja lam hpe grai akyu jaw ai tsi lajang lam mung rai nga ai. Hpa majaw nga yang, hka hpunlum hta jum bang nna n-gup krang garu kau ya ai shaloi, nambat langai, n-gup kata bacteria ni law rawng ai lam n byin hkra pat shingdang makawp maga ya ai. Nambat lahkawng, jum ntsin hte n-gup garu kashin ai gaw, nsa sa lam hte ladi kata hta rawng ai mahkak mayen ni hpe la kau ya ai hte, magret kawa machyi ai, bum machyi ai hpe mung hkyam sa shangun shayawm kau ya lu ai. Ladi kata na bacteria hte virus ni hpe la kau ya lu ai. Nambat masum, hka hpunlum lum lum nga ai jum ntsin hte lani mi masum lang n-gup krang garu kashin ya ai gaw, nsa sa lam lahta daw de ana kanu shang ai lam n byin mat na matu, tsa shadang 40 du hkra makawp maga ya lu ai lam, hpaji sak sagawn lam galaw da ai hku nna chye lu nga ai. Nambat mali, yu si machyi ai hpe hkyam sa shangun ai. Bacteria, virus ni a majaw yu si machyi ai lam byin chye nga ai. Dai zawn yu si machyi ai ten hta, lusha sha yak, hka lu yak rai byin chye nga ga ai. Yu si machyi hkam sha ai lam hkyam sa lu na matu, jum hka hpunlum ntsin hte n-gup krang garu ya rai yang, aning daw mi rai mai tsai hkyam sa wa lu ai. Nambat manga, n-gup manam, nsa manam ai lam hkyam sa shangun ai. Dai majaw, grau nna n-gup manam chye masha ni gaw, n-gup krang si, laksan n kam mari lang ai rai yang, jum ntsin hte n-gup krang garu kashin ya mai nga ai. Nambat kru, jum ntsin lum lum nga ai hte n-gup krang garu kashin ya rai yang, wa uji bum ai, wa uji kaw na sai pru ai hpe hkyam sa shangun lu ai. Hpa majaw nga yang, jum ntsin gaw wa uji hpe bum machyi shangun ai bacteria ni hpe ninghkap gasat ya lu ai. Dai majaw, jum ntsin hte n-gup krang garu kashin ya ai gaw, wa machyi ana a matu tsi kaba rai nga ai. Wa magret ka-ut machyi byin ai hpe mung hkyam sa shangun lu ai re. Nambat sanit, n-gup kata byin ai ana ahkya ni hpe shamai ya lu ai. Ya sha tsun ai hte maren, jum ntsin gaw wa n-gup hkam kaja lam a matu tsi kaba rai nga ai. Dai majaw, n-gup kata hpye machyi ai zawn re byin yang mung, jum ntsin hte n-gup krang garu kashin ya ai hte, mai tsai hkyam sa shangun lu ai lam, machye machyang ni hpe garan kachyan ya dat lu ga ai. Hpawng ring kan ga ai myu sha ni tai hkra, hkam ja lam hpe madung dat ra sai.